Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onárar muntu kessú hotá hoiyum. Gorom sórot óile foila cúrur mazé añí añár Rohingya koumottún fottek zonottú maf sai. Gorom sórot óibo, kiyólla óibo de, onárattún óibo, kessú hotá fúnile. Añárar uore hawa urer, añárattu zodi endilla hotábattára zodi WhatsApp ot noille, furan ók noiya ók, endilla hotábattára zodi WhatsApp ot duñredde zodi óile, yíanor mazé añárattún fottí zonottú matá hóraf óibo, matá mazé thík no táibo, haré ki hoiyum. Toi yíanolla bóli aziya onáráre añí ekkán video fúnaiyum, kemp 18-or. 7000 thiañr gas kinné bóle úde, úde ARSA re maribólla. Yiántun théng háça Solim maiye Arbi Armma hotá hoóde íte ekkán hotá hoiyé de onára fúinno no hozani. ARSA r hotá fúinne de ítarar uddúa suar mari mari hanor tali uddúa lari félaibo bóli hoilde onára fúinno. Tóile yiánottún ítara iín gas kinné diya, gas kinné de. 7000 thiañr bóle gas kinné úde ARSA maribólla, kemp 18-ot. Kemp 18-or mazé zaiyóre gas kinné de ítarare tuáñra tuaiyóre dóro. Am pablik Rohingya koume. Bangladecót honó ARSA nái. Añára Bangladecór mazé ARSA nogorí. Añára ARSA gorí de Arkanor moidanot. Toi yíanolla onorá añí ekkán video fúnaiyum de yían onorá fúniyóre, añár video zeduggúne fúniba, eduggúne kemp 18-or mazé zaiyóre manúic iínoré tuai tuai dóri, tuai tuai dóriyóre hondilla gas kinné de, hóri gas kinné de né náki tula gas kinné de, iín sai saiyóre gas iín loi, laçí iín loiyóre, ódode kemp 18-or ziíne gas kinné iínoré abbaijjoni baijjaiba de. Ítararé mari nofélaiba. Abbaijjoni baijjai ziañta rakíba. Agottú fúno. Tará to ei ze 70ta asé, onora dúr gorí haçi haçi maitto de. Ar añára gola diyum de. Óile añára ki goijjum de, funar mangula bere bere dhúkai diyum de. Gañthi felaiyum de. Eile tará duwa sari fasa bere bere diyum de. Hoi tará ki ore, ARSA re ne? Ar sór sór ni more. Zano no fore buli hoi. Hé. Zano no fore. Ei no fore buli aijja añára to Borguma táka fore. Fore hába fore. Itara uçé ki goijje? Dec añárar Bangladec loi diye. Tar moiddé hodún, e marar ma hodún mari mari félaiye Sudanor moiddé. Ar etó lidar, zibar nam naki Mohibullah ho, ibare mari félai félaiye. Ar ze ARSA lla buli hoi, añárar koumor faidalla buli hoi, Allar waste añára uçilam de ar 50 somoi diyan Allah. 7000 tiyar ei cúdu gas kini ainní añára. ARSA re maribálla. Cúdu ARSA cóor koni maribálla. Abu Ammar de zidún añárar Rohingya koum dóngco goijje, unore abar uzu goríbálla. Koumot bóli les uzu goríbálla. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tor salamor gucthíre dekíla beça. Tor walaikum assalam no hoiyóre, tor salamor gucthíre dekílai. Onora kemp 18-or hotábattára fúinno falla, cóoror tonzim hoódde. Añárar uore hawa urer matár uottún. Arkanor zobinor mazé din rait 24 gónta gúm nái. ARSA tonzim hoódde íbattún. Itarattún din rait 24 gónta gúm nái de, ARSA re hótom goríballa. Uçáin munafekor fuain. Uçáin beimanor fuain. Uçáin mogós sudar fuain. Kemp 18-or mazé ziíne niki 7000 tiyar gas kinnó, 7000 tiya, tiya niki uçáin? Eé? 7000 tiya diyóre de gene gom tinnúa gas no fa, tinnúa gas iín likki, keéng goríba de? Har keéng de? Eddúr dúr lamba gorí raikké. ARSAr ziín niki komandar ókkol asé, íine eddúr dúr lamba gorí raikké niya, añári feli faribá de. Añári feli faribá. Tuáñrar mukór mazé abar tuáñrar bóinor giya ká diyó, tola ká diyó. Náki tuáñrar maar gán diyó de tola? Siní faribán gorí giya no goró, náki korona óiye de? Allaye korona diyóre kene, korona diyóre mari no fele né toré, tuáñrare? Engori gal sossorailé. Uçáin, arí faribá né? Eé? Tui honnúa añára siní? Tui honnúa añára siní? Ar boiccó din honnúa honnúa iín añára siní? Añára no siní de no. Kemp 18 ma bát háiya óiye né? Háiya óile hoto ar hoddin anik beçi aile cúndor gorí iccá gorí gúnzai félo. Añára gar bicólla de gúnzai no faribá. Beçi ainde kuallan saisá lati maribó turáre. Buijjó né? Uçáin kempor mazé hórat ká hái, iín niki goródde? Bangladecór ma, Bangladec yían tor dec niki? Eé? Bangladec tor dec né? Bangladecór ma gundaigiri goródde? Ei gundar fuain. Uçáin gundar fuain. Ki goródde iín? Iín Rohingya koume goréde ham né? Rohingya koum musolmane goréde ham né? Tuáñra hoódde iín, abas neeledde iín. Iín hontára goréde hoór né? Ziín niki kuttar tonzim asé, cúoror tonzim asé, ítara goréde iín. ARSA Alikin hoódde íba namúdda hondilla saágoi. ARSA Alikin hoódde íba namúdda Allar uore ekin. Etolla hoóidde, ziín zeén en hamor mazé, zeén en hotár mazé, gal sossoraiyóre mogori mocóri nodi feçáis. Théng sossoraile biyós zade. Kuttar fuain ókkol, hórat monir fuaindóttu hórat monir hásil ónne? Eé? Hórat monir fuaindóttu hórat monir hásil ót? Hórat kahe sorof óito? Turáttú hamaiyóre hába noforér, sairgúa fañssúa dóre beçi loór. E kemot uggúa, o kemot uggúa, o kemot uggúa, kiyólla dái faró fán? Uçáin. Maiyafuain norahór. Zena kurór olat ókkol. Hamai hába noforedde, zar zar racón tete hái farer, turáttú de Bangladecór mazé táibolla niyot. Hórat ká háiyore. Ezzone sairgúa fañssúa dóre beçi ain loiyóre enjoy gorí fare fán. Córiyote zendilla hoiyé endilla gorí de honó neká nogorór, endilla gorí de honó nosolór. Solódde hondilla gorí, ziín niki januare háiwane solér, éngorí solódde. Hoçé hálal, hoçé háram, iín de honó forók nái. Ítar beçi loi íte, ítar beçi loi íte, ítar beçi loi íte. Ziín niki zena kurór tonzim ókkol asó, iíne endilla gorór. Fiçór hát dór, fiçór dór de, tuáñrar baf ókkolor. Mistor Muhibullah sáfore tuáñra maijjó de no, bout din baade na tor abas faiyé. E, tor baf Kukulinge húmki diyé de, iín añáráttu aijjó foijjonto asé. Añáráttu aijjó foijjonto asé. Mistor Muhibullare húmki diyé de iín. Meçir bútor táile, meçir bútottu toré tuaiyóre mari félaiyum. Eén hoiyé de iín. Kiyólla mari félai de? Hoi faros né tui? Iínor itihas honó nozanos. Íba Amerikanot zaiyóre hotá hoi faijjé Ruáingalla. Eçé baár decór mazé ziín niki kutta kuñir ókkol zurer, ítarar bádde mori zaibói. Yíanolla bóli, e baár decór gúne fam futti diyóre, thiañ foicá diyóre, endilla gorí maijjé dé Mistor Muhibbullare. Tóile Mistor Muhibbullar báiye ziyán niki gal sossoraiyé zoloiyé, íin ítare thiañ diyóre zoloiyé dó hárami há deya. Mistor Muhibbullar bái, Mistor Muhibbullar zibá niki bái asé, zoloi uggúa, ARSA ye maijjé bóli hoiyóre ziyán niki bidiyo goijjé, íte thiañ háiyore goijjé dé, íte nizi bade maijjé. Mistor Muhibbullar báiye nizi bade maijjé dé, guli gorí, thiañ háiyore. E zoloi íte. Ítar bosóre bóle biya goríbolla. Hotá buijjó né? Tuáñrar fúañti íte niziba zaccíl diya. Mistor Mohibullar bái Zoloiba. Ó Mistor Mohibullah sáfor bouwóre biya goríbolla. Hotá buzí faijjó né? Uçáin, nazayes or oulat ókkol, añáráttu istori beggún asé. Añára iín fail mari raikki. Kiyólla fail mari raikki de? Tuáñra endilla nazayes hotá hoibá de iín añára zani de tolla. ARSAr fiçóre tulí diyóre honó ekkán, honó ekkán rai mocora no nelibó de tolla. Iín ARSA ye engori fail mari raikké. Añára Mistor Mohibullah, Mistor Mohibullar agottú añára zan dibolla saidé. Kiyólla? Mistor Mohibullah uggúa Rohingya koumor matár tas boni accíl de tolla. Allaye Mistor Mohibullare cóhidor sóab diyóre jonnotor Ferdusor mazé zaga douk. Hotá buzí faijjó né? Íbaye ei Rohingya koumolla bóli íbar zan giyói de. Aziya tuáñrar lidar ókkol de né, tuáñrar endilla kutta ókkolor lidar no íba. Hókkani Robbani Rohingya koumor íba lidar accíl de. Tuáñrar endilla kutta ókkolor lidar no accíl de tolla tuáñra mari felaiyó de. Hotá buzí faijjó né no zani. Ar buzí no faillé yó arekbar ekkán lamaiyó tuáñra endilla boiçókor mazé. Añár bidiyo zodi fúno de zodi óile. Hotá buzí faijjó né, nazayes or oulat ókkol, kemp 18-or. Hóbordar. Ei, hale óri hale bou. Hale óri hale bou. Ókkol some ek dhoilla no táke. Gura tákibi, zibon bór no tákibi, bura óibi. Ebbar gura tákibi, ebbar hoicca óibi, ebbar bura óibi. Duniyair rosón endilla. Tui ebbar cúzuk faiyós ri, ar ebbar añár cúzuk aibó no ni, Rohingya koumor, am pablikor cúzuk aibó no ni. Kemor mazé ehón ettefak. Abas cúndor gorí tulí sa. Rohingya koumor íba pablikor iín bazar gua fiça. Ezzone uggúattu duwa mara no foré. Keliyar hótom. Monzokka kuttar moton goríba tuáñra, kuttar nan zodi goillé kutta fiça háiba. Kuttar nan. Óile tákiba de cúndor gorí tákiba, noóile ek fúça dó abas no diba. Hóbordar. Tuáñra ki goródde? Tuáñra Rohingya koumolla ki goríba de? Hé? Rohingya koumor ki ham asé de tuáñrattún? Aziya 40 bosór, 50 bosór fán. Ei, kuttar tonzim ókkol. Cuoror tonzim ókkol, tuáñrar ki ham asé de eçé? Ek fúça dó gal no sossoraiyó. Ar hodin fúnilam, hé, Arkanor zobinor mazé ARSA loi miliyóre hóde giyane, ARSA ye maramari gorér, ARSA ye hóde Mog bagire marer. Zibonot no maror, tuáñrar baf ókkolore tura. Tuáñra Mog bagire façot tákiyóre tuáñra moródde. Arkanor zobinot gom gorí hóbor loisó. Tuáñrar gorusuda tonzimor, gorusuda ókkolottún, dhoóñr dhoóñr ziín niki Arkanor mazé boi roiyé, tuáñrare koman diyóre, ítarattú fusá loisó. Añára dinor hóbor dine loiyóre rakíddi. Honó kuttar tonzim iín honíkiyór loi ettefak noór. Ítara ARSA re maroiya. Mog bagire maroiya no, Mog bagire fun lagai doiya. Mog bagire fun lagai doiya, Ruáingga musolman loiyóre miloiya no. Ítara egrimin goijjá. E kuttar tonzim ókkolor zerfain óite, maa óite, bóinain óite beggún Mogore dibo bóli. Hotá buzónot aiccé né hozani? Buzónot nuailé abbar epelai goríyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró montu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.